Hallelujah, kabbokbok ippān. Kōṇaan. Hallelujah. Eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ. Ḷōmṇak bwe ña ij anemkwōj, bwe ña anemkwōj. Bar juon ippān, eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ, kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ. Ḷōmṇak bwe ña ij anemkwōj, O anemkwōj. Eṃōj anjọ. Eṃōj anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej jañ, ej tañe. Kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo, laḷ in in kōn kwe im ña, būruō ej jañ, ej tañe, ej tañe. Ej tañe. Ej kaanemkwōj eok, kaanemkwōj eok. Ej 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 kaanemkwōj eok. Jen kōṃṃan, kaanemkwōj eok. Ej kaanemkwōj eok. Ej kaanemkwōj eok. Hallelujah. Ej kaanemkwōj eok. Ej kaanemkwōj eok. Ej kaanemkwōj eok. Eṃōj anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej jañ, ej tañe. Kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo, laḷ in in kōn kwe im ña, būruō ej jañ, ej tañe, ej tañe. O, ej tañe. Jen kōṃṃan, ej kaanemkwōj eok. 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 O, ej kaanemkwōj eok. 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 Eṃōj anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej jañ, ej tañe. Kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo, laḷ in in kōn kwe im ña, būruō ej jañ, ej tañe, ej tañe. O, ej tañe. Eṃṃan, jen kaanemkwōj eok, jen kōṃṃan. Ej kaanemkwōj eok. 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 Ej Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Leading us out, glory, Lord, Lord, and be. Juon al. Juon al eo eṃṃan. Jen nebar e. Nebar e. Kein, come on. Ainikien ko. Jen nebar e. Jen nebar eo. Eutiej tata aetin ajar, O Ri-Lọmọọr. Come on, kobrak lowaan ṃwiin kōn nebar. Lelōñḷọk ainikiōṃ ijo kwōj pād ie im nebar Kiiñ im Kiiñ. Jisōs koṃṃool. Juon al eo eṃṃan. Jen nebar e. Nebar e. Kein ainikien ko. Reṃṃan. Aet, nebar eo. Jen nebar eo. Eutiej tata aetin ajar, O Ri-Lọmọọr ñan kwe. Juon al kein. Juon al. O Jisōs koṃṃool. Juon al eo eṃṃan. Nebar e. Nebar e. Kein ainikien ko. Aet, inaaj nebar eo. Jen nebar eo. Eutiej ta. Bar juon ippān doon jān ñan ṃaan. Aet, inaaj al. Aet, inaaj al. O Ri-Lọmọọr. Juon al. Juon al. O Jisōs koṃṃool. Juon al eo eṃṃan. Nebar e. Nebar e. Kein ainikien ko. Jen nebar eo. Eutiej ta. Edeṇe ippān doon, aet, inaaj al. Aet, inaaj al. O Ri-Lọmọọr. Juon al kein. Juon al. Aet, kōmij nebar eok. Juon al. Koṃṃool. Nebar e. Nebar e. Kein ainikien ko. Jen nebar eo. Jen nebar eo. Eutiej tata. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. O Jisōs koṃṃool. Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk aṃ iọkwe Jetōb Kwōjarjar. O kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn iien in. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. O kōmij kautiej eok im kōmij nebar eok. Āinwōt juon Anij eo etōllọkin. Come on, armej ro an Anij, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Jino aṃ kwaḷọk ainikiōṃ. Kwaḷọk aṃ kautiej e ilo jibboñōn in rainin. Jisōs koṃṃool, Jisōs koṃṃool, Jisōs koṃṃool. Aiboojoj im utiej rej ñan kwe. Aiboojoj im utiej rej ñan kwe ilo jibboñōn in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo raelepen rainin ak jibboñōn rainin. Bōlen elōñ raar itok kōn elōñ nañinmej ilo ānbwin. Im kwōj aikuj kemour an Anij. Ñe kwe in, ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Rikaki im kōrā in rikaki rein, rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Ewōr men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Come on. Wōnṃaantak ñan ijin. Hallelujah. Jabdewōt ro rej nañinmej, wōnṃaantak. Bwe Anij bar kemour eō. Kwe Irooj. Wōnṃaantak, kobatok ippān rein ijin ṃaan. Kwōj aikuj kemour an Anij, wōnṃaantak, come on. Elōñ men ko kwōj kōṇaan bwe Anij en ioon eok kaki, wōnṃaantak. Bwe Irooj. Kwe Anij. Kwe Anij. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Letok aṃ naan. Letok aṃ naan in kemour eō. Kwe Irooj. Kwe Anij. Kwe Anij. Bar kemour eō. Kwe Irooj. Ri kemour. Letok aṃ naan. Kemour eō. Rikaki Anjab, wōnṃaanḷọk wōt im bōk ṃaik in im tōl kōj jar kōn aolep rein rej nañinmej ilo jibboñōn in. Come on. Irooj Anij, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Kwōj Anij in kemour, kwōj Anij eo an Ebream, Anij eo an Aisak, im Anij eo an Jekob, ejjeḷọk oktak jān Anij eo rainin. Kōmij kabuñ ñan e Irooj, kōmij jar. Jabdewōt ear deḷọñtok im elōñ nañinmej ilo ānbwin in Irooj, kwōnaaj jino aṃ bōkḷọk, kwōnaaj jino aṃ uk men eo aṃ Irooj, im bōktok kajoor ioon kajjojo rein ijin ṃaan ilo etan Nejiṃ Jisōs. Rein im rej tune in tok Irooj, kōmij jar ijo rej pād ie ilo hospital, ilo kapijuknen Irooj, kōmij claim e 739 ilo jibboñōn rainin, kwōnaaj bōktok kemour ilo etaṃ Jisōs. Irooj, kōmij jar bwe cancer ejjeḷọk jikiṃ ilo ānbwin in. Irooj, kōmij jar bwe tōñal ejjeḷọk jikiṃ ilo etaṃ Jisōs. Kadiwōjḷọk high blood, kōnro, aolepen nañinmej kein Irooj, im kōmij jab maroñ kōllaajraki, im taktō ro rej jab maroñ ilo etan Nejiṃ Jisōs. Āt eo ej bōktok kemour, āt eo ej bōktok kajoor ilo ānbwin, kōmij claim e ilo etan Nejiṃ Jisōs, ilo etan Nejiṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Kajjitōk ippān lōḷḷap in jined, jab bar. Jouj im wōnṃaantak, jenaaj jar ippān lōḷḷap in. Juon iaan sister ro an im ear likūt mour in im ilọk ilo kūr eo an Anij. Im jouj jenaaj jar kōn aenōṃṃan. Kobatok rikaki rein jined im jemed. Kajjuḷọk peiṃ ilo ad wōj, rikaki im kōrā in rikaki, come on, kobatok ippān lōḷḷap in, baaṃle in, rikaki rein ad. Jen jar kōn iien in me ejjab pidodo. Anij wōt ej kwaḷọk an aiboojoj. Hallelujah. Jen jar. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ña ij jar kōn aenōṃṃan ioon lōḷḷap in im aolep rein nukun, nejin kab jibwin, jein im jatin, kajjojo family kein Irooj Jisōs. Kwōj lo aer pād ilo juon iien eo epen ñan er. Kōmij kūr ñan eok āinwōt juon Anij eo eḷap, Anij in kaenōṃṃan, bwe en itok aenōṃṃan ioon family kein. Rein rej pād ijin, ro rej pād ilo aelōñ ko aṃ, kaenōṃṃan er. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Koṃṃool. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Hallelujah. Jar, kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im jouj jenaaj rally ippān doon im jar kōn men in aikuj kein. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Ewi wāween an eklejia in jar? Come on, ewi wāween an eklejia in jar? Jar kwaḷap. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Come on, kotak ainikieṃ ilo ad wōj rally ippān doon. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kobatok jibboñōn rainin im lewōj aolep men in aikuj kein am. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. juon. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im jibboñōn in ak raelepen rainin kōmij kūr ñan eok. Āinwōt juon Anij eo ekajoor, Anij eo ewōr uwaak ippān. Im jibboñōn in rainin kōmij jar. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ bar juon alen tuanmooṇ. Irooj Jisōs bwe kwōn kake im kōṃṃan bwe en bwe Irooj Jisōs. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Praise God. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea eo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro raar kobatok. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ pād ijin ilo raelepen rainin ba amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo ej makmake wōt. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ej kab kein kajuon ak ṃaanje in aṃ kobatok im pād ilo service kein. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Praise God. Ekwe tōmak aolep jej pād ilo iien kabuñ kein. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo ad ej make wōt ñan aolep rein raar kobatok im ṃōttad ilo service in, include kwe im ña. Kōjro ar kobatok im kautiej Anij ilo raelepen rainin. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki rein ad, Global Pastor Doctor James Marocco, Pastor Colleen, kobaḷọk president eo ad, Pastor Judge, im Pastor Janet, im rūkaki rein jined im jemed. Maroñ bōk iien in ilo aer, im kaṃṃoolol kajjojo family. Koṃṃool kōn aṃ likūt iien ko aṃ, im kobatok, im ṃōttam ilo service kein. Bar leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Hallelujah. Im rainin eḷap ad utiej, rūkaki rein jined im jemed remaroñ in pād ippād ilo jibboñōn in rainin. Im barāinwōt ilo jọteen in rainin. Jouj maroñ ke kile erro ilo ad wōj leḷọk bwijin kabbokbok im kile erro. Remaroñ in pād ippād. Amen. Ak bar juon alen Anij en kōjeraaṃṃan, koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttam ilo service in. Jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo wiik in. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King's Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Kōjeraaṃṃan eo an aolep ri-tōl ilo 2024 ej kōṃṃan ilo Jabōt in tok, January 28 raan, ilo 12 jimattan. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table. Ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan Casey Spring Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs kōn kōjjeḷā ko reṃṃan. Amen. Ekwe, ij itok bwe in kōketak kōjro ilo ekkatine. Aolep wiik jej ekkatine. Naan in daily meḷeḷein aolep, aolep iien. Im ekkā ad itok im riit jān naan kein an Anij ilo area in ekkat. Ak ñe kwōnaaj kalimjek pedped eo an ekkatine, ej an armej im kōjeraaṃṃan. Amen. Eṃōj ilo Luk ak joḷọk bōd Galetia, 6 jebta, 8 eoon. Ikōṇaan bwe kōjro en kakememej doon ilo area in bwe wōnin aṃ ekkat ej kōn kōṇaan ko an armej. Im remaroñ bwe armej ren jenọkḷọk jān wūn eo an Anij. Amen. Eñin kōṇaan eo arro bwe armej ren itok ñan lọmọọr im lo wūn eo aer ilo Anij. Amen. Ñe kwōnaaj lale eoon in, ej ba ijin, ej ba eḷaññe ejjeer ineen kōṇaan ko an armej, innām enaaj ṃadṃōd mej. Eḷaññe ejjeer ine in Jetōb, innām enaaj ṃadṃōd mour indeeo. Kwōmaroñ wonder etke kōjro ej aṃ ekkatine. Kōjro ej ekkatine ñan fulfill e motto in an ekkatine. Im koṃ jeḷā jilu men ko ilo ṃato in. Juon, an armej, ruo, im jilu. Ak kwōnaaj lale eoon kein, tarlepin eoon kein. Eoon, jebta 5 im jebta 6. Ej lukkuun kwaḷọk jekjekin ke eñin men eo jej aikuj in feed-i, jej aikuj in najedeki. Ej an ro im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im ilo jọteen in ak ālikinḷọk raelepen rainin, ña ij kajjitōk juon kajjitōk. Kwōj door daily seed eo aṃ ñan ta? Ejjab ñan building wōt. Bwe ñe enaaj wōr building, elōñ armej rej itok im pād ilo building. Amen. Ak wūnleplep eo ej ñan tōpar ro im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōṃṃan bwe en wōr jikin kabuñ. Ad kabuñ. Im ña ijeḷā wūnin aṃ doore, kwōj jab doore kōnke, o, ij aikuj in doore kōnke ewōr aō plan bwe armej ro nukū ren itok ñan lọmọọr. Aet, eṃṃan men in. Ak eḷap an alikkar ijin ilowaan bwe eḷaññe ej jeor ine in kōṇaan ko an armej, innām enaaj ṃadṃōd mej. Ña ijaje ewōr jete ilowaan ṃwiin ejjab kōṇaan bwe armej ren mej. Mej. Ri jeje in ej kwaḷọk ijin ej kōnono kōn juon mej eo me ej indeeo. Ej kōnono kōn mej eo me epojak. Mej eo me ej indeeo im indeeo. Ak ñe jenaaj ṃadṃōd, ej ba eḷaññe jenaaj jeor ine in Jetōb, innām enaaj ṃadṃōd mour indeeo. Jej kōnono kōn forever. Forever. Jej kōnono kōn indeeo im indeeo. Im rainin kōjro naaj ekkat. Im kōjro naaj katōk ine eo kōjro ej katōke. Ña ij jab kōṇaan bwe rein nukū ren mej. Im ren pād ilo eñtaan indeeo im indeeo. Aolep jāān ko ña ij doori ilo aō katōk juon ine, ña ij kōtmāne ñan ro nukū bwe ren itok ñan lọmọọr. Im ri Ṃajeḷ ro im rej jañin jeḷā kōn Kraist. Ilo Springdale, ilo Fayetteville, ilo Rogers, im ilo ijoko otemjej. Amen. Kwō kōṇaan ke ekkat ine? Ña ij lo juon men elukkuun kaamijak ijin. Bwe elukkuun tōreak ilowaan ba, im command, joḷọk bōd, jab comment, command. Ej ba eḷaññe ej jeor ine in kōṇaan ko an armej, innām enaaj ṃadṃōd mej. Ilo bar juon wāween ñe enaaj continue wōt ilo jerọwiwi ko an. Kōnke ejjeḷọk jikin jar. Emaroñ wōr jikin jar. A emaroñ obrak. Āinwōt ad ej rent building. Im armej reḷak itok, ejjeḷọk jikin aer jijet. Reḷak itok, ejjeḷọk jikin aer park. Jej aikuj, jej jikin ko im armej remaroñ itok im comfortable. Amen. Ke koṃ ej jijet ijin, ej itok jān ta eo kwōj katōke kajjojo raan. Imagine ṃōk, lelōñḷọk, ak kōdepakpakḷọk ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ kōn aolepen extension kein wōj. Armej rej jijet im rej roñjake naan eo an Anij. Kōnke kwe, kwōn ba ña. Bar juon. Kwōj kōṃṃan oktak ilo kajjojo city ko im King's Chapel ej pād ie. Amen. Ña ij rōjañe ro im rej tuning in bwe kwōn ekkat ine. Amen. Ine eo kwōj katōke im ṃadṃōde ejjab ṃuri. Amen. Hallelujah. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ajri rein arro renaaj lewōj juon aṃ. Hallelujah. Ñe kwōj leḷọk ilo online, Enaaj wōj. Ak kwōj jerbal iien telephone eo aṃ, itok wōt im deñōt wōt iep in ijin ṃaan. Ej symbolize ke eṃōj aṃ leḷọk ilo online. Im wāween leḷọk ilo online, jaar loe ijin ṃaan. Wāween im kilen leḷọk ilo online. Ej ba leḷọk ilo online. Text Spring Del Mar ñan 77977. Amen. 77977. Eñin ej wāween leḷọk. Text e nōṃba ṇe. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Elōñ aikuj ko jej kōṇaan bwe ren dedeḷọk, floor in ej aikuj in dedeḷọk. Amen. Ej aikuj in dedeḷọk floor in im jen jar kake. Im ebar lōñ men in aikuj koṃ jeḷā. Elōñ men in aikuj, kajjitōk ippān Irooj bwe en jipañ eok. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs kōn ṃadṃōd in, kōmij kōṇaan bwe kōmin ṃōttan. Kōm kōṇaan power-i ṃadṃōd in ej bōk jikin. Ilo am jar, come on, jar ijo kwōj pād ie. Ilo am jar kōn men in aikuj kein rej aikuj in dedeḷọk, floor in an ṃwiin. Barāinwōt ta kein rej aikuj in bōk jikier, continuation an maintain e ṃwiin. Irooj ij kaṃṃoolol eok, pavement im light kein bwe ren ebōlot. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Jouj naaj leḷọk. Eḷap aṃ tiljek ko Irooj. Usuṃ glory jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan ṃwin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Eḷap aṃ tiljek ko Irooj. Usuṃ glory jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan ṃwin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Aṃ soujeḷap im ḷap. Aṃ soujeḷap im ḷap. Aṃ soujeḷap im ḷap, O Irooj. Aṃ soujeḷap im ḷap. Ri-bokbok kōn bōtōktōk eo. Aṃ soujeḷap im ḷap, O Irooj. Aṃ sou, O, aṃ soujeḷap im ḷap. Aṃ soujeḷap im ḷap. Aṃ soujeḷap im ḷap, O Irooj. Aṃ soujeḷap im ḷap. Ri-bokbok kōn bōtōktōk eo. Aṃ soujeḷap im ḷap, O Irooj. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Inaaj riiti 9 kab 10 eoon. Ej jet eoon ko emakijkij ad kakememej doon ilo area eo an jeraaṃṃan. Amen. 9 eoon laḷwaj ñan 10 ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet ej ba ijin, kwōn kautiej, aolep ren ba kautiej. Kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. 10 eoon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Renaaj obrak im lutōkḷọk. Im kiiō ña ij lo ijin nōṃba 1 ej kautiej. Kautiej Anij ilo jeraaṃṃan ko aṃ. Ebajjeet ej ba ijin, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj. Joṃōkaj meḷeḷein ṃaanje in jeraaṃṃan eo aṃ. Jemaroñ in wonder etke ej pen ñan kōj, kōnke jemaroñ in likjab ilo area in in meḷọkḷọk ijo an Anij ṃoktata. Jet iien jej kaikuj im keememej Anij kein karuo. Ijellọkin an naaj kar kōṃṃane ta eo jen kar kōṃṃane jinoin tata. Amen. Lale ṃōk 10 eoon ej ba, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Kwōj kōnono kōn jeraaṃṃan, eñin ej jeraaṃṃan. Joñan aṃ naaj jeraaṃṃan kwōnaaj jino aṃ kōjeraaṃṃan ro jet. Ebajeet kwō lutōkḷọk kōn jeraaṃṃan. Amen. Im raelepen rainin ej kiiō dein bwe jen lo jeraaṃṃan ej kautiej Anij kōn jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Kwōjeḷā ña iar jab meḷeḷe kōn area in. Ña iar ḷōmṇak āinjuon ilo aō kalimjeke. Ak ke ij meḷeḷe, ña ij lo an Anij kōjeraaṃṃan baaṃle in. Emaroñ ke kōjeraaṃṃan eok? Aet, ñe kwōnaaj jino ippān Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Ña ij itok ijo bwe edik amen side eo. Ñe kwōnaaj kōṃṃane innām Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Etōḷọk bar dik amen ijo. Imaroñ ke roñ amen? Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō leto letak envelope, juon ṃōttan 10, im men in joortak ko jet. Kwōj leḷọk ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Text to give ak Pushpay. Ñe ejjab, text e nōṃba in ijin ṃaan. Ak eñṇe ilo screen ṇe aṃ. 808-201-1122. Ñe ejjab, 77977. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ad itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. O, jen jar. Kwō pojak in leḷọk ilo rainin? Jouj im errā ippān doon. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo pād rein rej tiljek ilo aer kōṃṃane ta eo Anij kwōj kōṃṃane ilo mour kein am. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan rein rej tune in ilo raelepen rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Irooj ej Kiiñ. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Tata. Come on, jen lōñ ṃaan ippān doon. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs. Etaṃ Irooj. Koutiej jān rūtiej otemjej. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Wōj lepewōj eo. Joortak e mour. Bar juon ippān doon. Ekwojarjar. Ekwojarjar etaṃ Irooj, ekwojarjar etaṃ Irooj. Koutiej. Anij eo am emour, koṃṃool. Aiboojoj ñan etaṃ. Wōj lepewōj aolep eo. Aet ṃool men in joortak. Bar juon ippān doon, jen lōñ ṃaan, ekwojarjar etaṃ Irooj. O Jisōs, koṃṃool. O ekwojarjar etaṃ. Koutiej jān rūtiej otemjej. Etaṃ Irooj. Wōj lepewōj aolep eo. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name. Kōṃṃan ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk peim im karuwainene e ilo būruōṃ. Glorify. Glorify your name. Glorify your name. We glorify your name in the earth. We glorify, glorify your name. We glorify your name. We glorify your name in all the earth. Glorify, we glorify. Glorify. Glorify your name in all the earth. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Daniel 3 jebta. Jenaaj riiti 13 ñan 30 eoon. Daniel 3 jebta, 13 ñan 30. Ilo ad continue jutak wōt im kautiej naan kein an Anij. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Daniel 13. ñan 30. 3, 13 ñan 30. Hallelujah. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. O jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Kōn men in kiiñ eo ear kanooj in illu im ba ren bōktok ḷōṃarein jilu ñan iṃaan mejān. Eba ñan er, Jedrak, Mijak im Abednego, ṃool ke naan in ke koṃjel ṃakoko in kabuñ ñan Anij eo aō, im koṃjel ejjab badikdik ñan ekjab eo iar kōṃṃane? Kiiō eḷaññe koṃjel naaj roñjake ainikien jilel in, ope, im ḷeer, im jeteer, im harp ko, im kōjañjañ ko jet, koṃjel enaaj badikdik im kabuñ ñan ekjab eo. Ak eḷaññe koṃjel jāmin, innām renaaj joḷọk koṃjel ṇa ilowaan juon kijeek eurur. Koṃjel ej tōmak ewōr ke Anij emaroñ in lọmọọren koṃjel? Jedrak, Mijak im Abednego ruwaak im ba, O kiiñ, kōmjel jab kajjioñ in jojo mar ñan kōmjel make. Bwe eḷaññe Anij eo kōmjel jej jerbal ñan e emaroñ in lọmọọren kōm jān kijeek eo im jān kajoor eo aṃ, innām enaaj lọmọọren kōm. Bōtaab meñe ejāmin, O kiiñ, kwōn jeḷā bwe kōmij jāmin kabuñ ñan Anij eo aṃ, im kōm jāmin badikdik ñan ekjab eo kooḷ eo kwaar kōṃṃane. Innām Nebukadnejar ellu im turin mejān ekilbōrōrō kōn an matōrtōr Jedrak, Mijak im Abednego. Im ear ba ñan ri-jerbal ro an bwe ren anḷọk kijeek eo bwe joñan bwil eo an en ḷapḷọk 7 alen jān ṃokta. Im ear jiroñ ḷōṃaro rekajoor tata ilo jarin tariṇae eo an bwe ren lukwōj ḷōṃarein jilu im joḷọk ṇa ilowaan kijeek eo. Innām raar lukwōj er ke rej kōṇak wōt seot im kopā im at ko aer, im raar joḷọk er ṇa ilowaan kijeek eo. Kōn an kanooj bwil kijeek eo ekkar ñan naan eo an kiiñ eo, raar bōkḷọk ḷōṃarein jilu ñan kijeek eo raar bwil im mej. Innām ke ej lokjak wōt pein im neen Jedrak, Mijak im Abednego, raar wōtlọk ioḷapen kijeek eo. Innām Nebukadnejar ear kaiur im jutak kōn an kanooj in bwilōñ, im ear kajjitōk ippān ri-kapilōk ro an, Ta ejjab jilu armej eo jaar lukwōj er im joḷọk er ilowaan kijeek eṇ ke? Im raar uwaak im ba, Aet, ejiṃwe aṃ ba. Innām kiiñ eo ear kajjitōk im ba, Etke ij lo emān armej rej etetal ilowaan kijeek eṇ? Rejjab lokjak im āinwōt rejjab bwil, ak en kein keemān ej āinwōt juon enjeḷ. Innām Nebukadnejar ear wanlōñḷọk ñan mejān jikin kijeek eo im kūr er im ba, Jedrak, Mijak im Abednego, ri-karijer Anij Eḷapḷap, koṃjel en diwōjtok. Kooḷan bōraer im nuknuk ko aer raar jab bwil im raar jab bwiin baat. Im kiiñ eo ear ba, Aiboojoj ñan Anij eo an Jedrak, Mijak im Abednego, ear jilkintok enjeḷ eo an im lọmọọren erjel, rein ro rej jerbal ñan e im tōmake. Raar abwin pokake naan in jiroñ eo aō im kōjekdọọn mour ko aer, kōnke rej jab kōṇaan badikdik im kabuñ ñan bar juon anij eḷaññe ejjab Anij eo aer. Kiiō ij kwaḷọk aō naan in jiroñ bwe jabdewōt ri-aelōñ ak bwij ak kajin ko renaaj kōnnaan nana ṇae Anij in an Jedrak, Mijak im Abednego, naaj ṃan er, tūṃḷọki ānbwinnier im kọkkure ṃōko iṃweer. Ejjeḷọk bar juon anij emaroñ in kōṃṃan iaḷ in lọmọọren āinwōt in. Innām kiiñ eo ear bar kautiejḷọk Jedrak, Mijak im Abednego ilo āneen Babylon. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn naan in. Ilo aṃ itok im roñjake naan eo aṃ ekajoor, naan eo ekwōjarjar, naan eo ej itok bwe en kōketak kōm. Ṃokta jān aō share naan in, ña ij jar bwe Irooj kwōn kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin er im katakin er. Letok ñan eō peran im lale, maroñ ñan kōnono jān naan kein aṃ. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive, lọjilñōm ñan roñjake. Rein rej pād ijin im ro rej tune in. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōj ilo raelepen rainin ej ba, Anij ej ukōt men ko reppen ñan men in kabwilōñlōñ. Bar juon, Anij ej ukōt men ko reppen ñan men in kabwilōñlōñ. Jej kalimjek juon bwebwenato eo eḷap an kabwilōñlōñ ilo an Anij kar jepare ḷōṃarein jilu, Jedrak, Mijak im Abednego. Kiiñ in ear karoñ kajjojo armej ro ilo town eo, jān jabōn ñan jabōn, karoñ kajjojo bwij, kajjojo kajin, im kwaḷọk ñan er, im kōṃṃan bwe en juon kien ñan kajjojo armej ro ilo city eo bwe ren kabuñ ñan ekjab in. Kiiñ in ear karoñ kajjojo armej ro ilo town eo. Āinwōt juon kien ñan jabdewōt armej bwe ren kabuñ ñan ekjab in. Im kōn an Jedrak, Mijak im Abednego kar jab kabuñ ñan ekjab in, Nebukadnejar ak kiiñ in ear illu, ear lukkuun illu im kōṃṃane ta eo ekōṇaan kōṃṃane. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj rainin. Nōṃba 1, kiiñ in ear kōṃṃane juon kōṃṃakūt bwe ren bōktok ḷōṃarein jilu. Ebajeet ej ba ilo 13 eoon, ej ba kōn men in kiiñ eo ear kanooj in illu. Ear ta? Kanooj in illu. Im ba ren bōktok ḷōṃarein jilu ñan iṃaan mejān. Kiiñ in ear jaje jikūrət eo ippān ḷōṃarein. Ear jaje wōn eo ej operate ippān ḷōṃarein. Jedrak, Mijak im Abednego ear kūrtok ḷōṃarein ñan ṃaan mejān im kajjitōkin er, wōn eo koṃij kabuñ ñan e? Amen. Nōṃba 2, kiiñ eo ear kajjitōkin er, ṃool ke naan kein koṃjeel ej ṃakoko in kabuñ ñan Anij eo aō? Kōn an ḷōṃarein jeḷā, kōn an ḷōṃarein jilu jeḷā wōn Anij eo aer, raar ṃakoko in kabūroṃōj Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Ebajeet kōnke raar jeḷā bwe ewōr juon wōt Anij eo rej kabuñ ñan e. Rainin jej ad Anij. Rainin jej kajjioñ in kōṃṃan bwe en wōr men ko rej Anij ñan kōj rainin. Amen. Ak kōn an ḷōṃarein jilu jeḷā wōn Anij eo aer, raar ṃakoko in kabūroṃōj Kiiñ im kiiñ. Wow. Ebajeet kōnke rejeḷā. Rejeḷā wōn Anij eo aer. Rejeḷā wōn kiiñ eo aer. Irooj, im kōn an ḷōṃarein jeḷā wōn Anij eo aer, raar ṃakoko in leḷọk Anij eo emour. Jet iien jeḷak ioon men ko reppen, jemeḷọkḷọk wōn Anij. Jet iien jeḷak ioon men ko reppen, jemeḷọkḷọk ewōr juon Anij eo ej Anij in men otemjej. Amen. Jeḷak illu, jekabūroṃōj Anij im kōṃṃani men ko jen kar jab kōṃṃani. Jej jino ad ba naan ko jen kar jab ba. Lale ṃōk ḷōṃarein, meñe raar pād ilo juon iien epen, ak raar jab meḷọkḷọk wōn Anij eo aer. Ña imaroñ ke encourage eok rainin. Ña ijjab kea ta eo kwōj face-i. Ak ñe kwōnaaj jeḷā wōn eo kwōj ijjino ippān, innām aolep men ko kwōj iooni renaaj impossible. Ebajeet kōnke kwōj tōmak juon Anij eo emour. Amen. Raar door wōt Anij ilo mour ko aer. Raar jab kōṇaan kabūroṃōj Anij. Ḷōṃarein jilu raar jab kōṇaan kabūroṃōj Anij. Im bar kabuñ ñan juon Anij eo kōṃṃan in armej. Im jej wanlaḷtak wōt im lale ta result in ear bōk jikin ilo bwebwenato kein. Raar kwaḷọk aer tōmak Anij eo emour. 16 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba Jedrak, Mijak, im Abednego raar uwaak, ro uwaak im ba, O kiiñ, kōmijel ejjab kajjioñ in jojo mar ñan kōmijel make. Bwe eḷaññe Anij eo kōmijel ej jerbal ñan e, emaroñ in lọmọọren kōm jān kijeek eo im jān kajoor eo aṃ, innām enaaj lọmọọren kōm. Men in kabwilōñlōñ ear bōk jikin. Amen. Meñe ḷōṃarein raar ioon ta in raar ioone, ak raar jab ṇotae Anij. Meñe ḷōṃarein raar ioon ta in raar ioone, ak raar jab leleḷọk Anij eo aer. Meñe ḷōṃarein raar lo ta in ej pojak in bōk jikin, ak raar jab kōjenolọk Anij. Ebajeet ej ba ilo 17 eoon, bwe eḷaññe Anij eo kōmijel ej jerbal ñan e, emaroñ in lọmọọren kōm jān kijeek eo im jān kajoor eo aṃ, innām enaaj lọmọọren kōm. Ewōr juon kajoor ej pād ijin, ak ej bōk jikin ippān ḷōṃarein. Ebajeet kōnke ej ba ijin, eḷaññe Anij eo aṃ, Anij eo kōmijel ej jerbal ñan e, emaroñ in lọmọọren kōm jān kijeek eo im jān kajoor eo aṃ, innām emaroñ in lọmọọren kōm. Amen. Ta ko kōjro ej iooni, ta ko kōjro ej face-i, ekwe imaroñ ke ba ñan eok, ewōr juon Anij eḷapḷọk jān ta eo kwōj ioone. Ña ijaje ta eo kwaar face-i ilo wiik eo kiiō. Bōlen ewōr juon men eo kwaar face-i. Ewōr juon men eo kwaar ioone. Ekwe imaroñ ke encourage eok rainin bwe Anij eḷapḷọk jān ta eo kwōj ioone rainin. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ḷōṃarein raar kwaḷọk aer peran im kajoor im kwaḷọk ñan kiiñ in bwe reban kabuñ ñan ekjab in. Ebajeet, ewōr wōt juon wōt Anij rej kabuñ ñan e. Amen. Elōñ jet iien jej kōtḷọk bwe ekjab kein ren anij ñan kōj. Ak imaroñ ke ba ñan kōj rainin, ewōr juon wōt Anij. Anij eo ej inne, rainin, im ñan indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Amen. Nōṃba 4. Kōn an kiiñ eo illu. Jen lale ṃōk respond in an kiiñ in ijin. Ilo 19 eoon ej ba, innām Nebukadnezzar ellu im turin mejān ekilbōrōrō kōn an matōrtōr. Jedrak, Mijak, im Abednego ear ba ñan ri-jerbal ro an bwe ren anekaneḷọk kijeek eo. Amen. Hallelujah. Ijo in ear jino men in kabwilōñlōñ jān men ko repen ñan eṃṃan eo an Anij. Jān men ko repen ñan men in kabwilōñlōñ eo an Anij. Im ear jiroñ ḷōṃarein rekajoor tata ilo jar in tariṇae eo an bwe ren lukwōj ḷōṃarein jilu im joḷọk er ñan lowaan kijeek. Innām rekar lukwōj er im ro rej kōṇak wōt jọọt, im ke rej kōṇak wōt jọọt im koba ko im at ko, raar joḷọk er ñan ilowaan kijeek. Kwōjeḷā ñe Anij ej pād ilo kōj, jekdọọn ta eo kwōj face-i, Anij ej kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Amen. Ewōr jete Anij ej kwaḷọk ñan e men in kabwilōñlōñ? Jān raan eo kōjro ar ḷoearotok laḷ in ñan rainin, jej lo an Anij kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Amen. Aolep iien ko jej face-i repen, Anij ej kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Nōṃba 5, kiiñ in ear confuse. 24 eoon ej ba, innām Nebukadnezzar ear kaiur im jutak kōn an bwilōñ. Kōn an ta? Kōn bwilōñ. Ebajjeet ear ḷōmṇak ta eo ej kōṃṃane ekajoor jān ta in ḷōṃarein rej tōmake. Amen. Nebukadnezzar ear bwilōñ. Jej bwilōñ kōn men in kabwilōñlōñ kein im wonder rej ke jān Anij. Men in kabwilōñlōñ kein jej iooni im Anij ej kwaḷọk ñan kōj kajjojo raan. Imaroñ ke door kajjitōk in ilo būruō rainin? Ta eo Anij ear kōṃṃane ñan eok im kwaḷọk ñan eok men in kabwilōñlōñ? Emaroñ ilo wiik ko kiiō, emaroñ ilo rainin, emaroñ ilo wiik ko remootḷọk. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon kein, im ear kajjitōk ippān rikapilōk ro an, ta ejjab jilu armej eo jaar lukwōj er im joḷọk er ilowaan kijeek eṇ ke? Im raar uwaak im ba, aet, ejiṃwe aṃ ba. Ta eo ear kōṃṃane, ak ta eo ear kōṃṃan bwe kiiñ in en attention? 25 eoon ej ba, innām kiiñ eo ear bar kajjitōk im ba, etke ij lo emān armej rej etetal ilowaan kijeek eṇ? Amen. Ñe kwōj kōnono kōn men in kabwilōñlōñ, eñin ej men in kabwilōñlōñ. Amen. Ilowaan Anij joab im kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Aiboojoj eo an Anij ear bōk jikin ippān ḷōṃarein jilu, Jedrak, Mijak, im Abednego. Im āliktata, jen lale ṃōk ta in ear waḷọk ñan kiiñ in im armej rein. 27 eoon ej ba, innām aolep irooj ro im aḷap ro im koṃja ro im rikapilōk ro an kiiñ eo raar kweilọktok bwe ren lale erjel āinwōt ke raar jab bwil ilo kijeek eo. Koḷan bōraer im nuknuk ko aer raar jab bwil im raar jab bwiin baat. Ña tōmak eñin men eo unin an elōñ ro rej jañin ri-Kristian jab itok im ukeḷọk, rekōṇaan kaṃool ñe Anij ej kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Amen. Ej kwaḷọk ijin aolep irooj ro im aḷap ro, koṃja ro im rikapilōk ro raar kōṇaan kweilọktok bwe ren lale. Ren ta? Ren lale. Amen. Wōn emaroñ in ukōt men ko reppen ñan men in kabwilōñlōñ? Ej Anij wōt. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanwōn im ba ñan e, Anij wōt emaroñ in ukōt men ko reppen ñan men in kabwilōñlōñ. Jen lale ṃōk respond in an kiiñ in ilo 28 eoon. Ej ba, ear ba, aiboojoj ñan Anij. Kiiñ eo ear jeḷā ke ewōr juon Anij ekajoor. Ear ta? Ear jeḷā. Amen. Kiiñ in ear jeḷā bwe ewōr juon Anij ekajoor jān Anij eo ear kōṇaan bwe armej rein im ḷōṃarein ren kabuñ ñan e. Kiiñ in ear kōṃṃane juon an naan in jiroñ. Nōṃba 6. Ilo 29 eoon ej ba, kiiō ij kwaḷọk aō naan in jiroñ bwe jabdewōt ri-aelōñ ak bwij ak kajin ko renaaj kōnnaan nana ṇae Anij in an Jedrak, Mijak im Abednego naaj ṃan er im tōmakli ānbwinnier im kọkkure ṃōko ṃweer. Ejjeḷọk bar juon Anij emaroñ in kōṃṃan iaḷ in lọmọọr āinwōt in. Emaroñ ke ba ñan eok ilo rainin, ejjeḷọk bar juon Anij eo emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro lo men in kabwilōñlōñ. Ej Anij wōt. Amen. Anij in jej mour ñan e. Anij eo ear kōṃanṃan eok ilo nemāme eo an. Eñin men eo ear bōk jikin. Anij ear kwaḷọk an aiboojoj. Men in kabwilōñlōñ ear bōk jikin. Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Kwō kōṇaan ke lo men in kabwilōñlōñ? Emaroñ ke door kajjitōk in ilo būruod ilo rainin? Kwō kōṇaan ke lo men in kabwilōñlōñ? Eñin ej kiiō, ej itok ñan Jisōs. Itok ñan e, ijjino ippān Anij. Im men in kabwilōñlōñ enaaj bōk jikin. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kwō kōṇaan ke lo men in kabwilōñlōñ? Ej ijjino ippān Anij. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ijjino ippān Anij. Im men in kabwilōñlōñ enaaj bōk jikin ilo mour ko ad. Āinwōt aō kar ba eo kiiḷọk, bwe Bōlen elōñ men ko kwaar face ilo wiik in im kwōj jino aṃ discourage. Im ej pād kajjitōk in ilo būruōṃ, wāween ta eo ij aikuj in kōṃṃane ej ijjino ippān Anij. Hallelujah. Enañin Come on, wōnṃaanḷọk wōt. Eṃṃan. Kwaḷọk nuj in. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O Anij ej Irooj. Come on, jen lōñ ṃaan ippān doon. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O. Anij ej Irooj. Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Bar juon ippān doon, Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. O, Jetōb ej Irooj. O, Jetōb ej Irooj. Hallelujah. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Kwaar kobatok ilo rainin im roñjake naan in. Anij ej ukōt men in, ak men ko reppen ñan men in kabwilōñlōñ. Kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak ejako Jisōs ilo būruōṃ. Kwaar kobatok im roñjake naan in. Ij ban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe kwe in kwaar kobatok ilo rainin im kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin. Im ij kalliṃur bwe in ej tōl eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in kwaar itok ilo rainin im kwōj jañin jeḷā Jisōs, ikōṇaan bwe kwōn itok jān ijo kwōj pād ie ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship. Come on, rainin ej raan in lọmọọr, ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Wōnṃaantak. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, kwōj jañin jeḷā Jisōs, text e nōṃba in. Ba ña in juon rikaki. Ña ikōṇaan itok ñan Jisōs. Ña ikōṇaan ijjino ippān Jisōs. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon, wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Er juon alibūruō. Er juon alikkar debwāāl eo. Ke iar jerọwiwi. Ewōr ke juon, ña ij kōttare wōnṃaantak. Ewōr ke youth, ewōr ke young adult. Eṃṃaan, kōrā. Wōnṃaantak ñan ijin. Jesus, koṃṃool. Ewōr juon, ewōr juon alibūruō. Wōnṃaantak, ña ij kōttare. Oh, Jesus. Ewōr juon kōn debwāāl eo. Ke iar jerọwiwi. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Ewōr ke juon, ña ij kōttare, eriktata. Kwaar kobatok ilo rainin, itok ñan Jesus. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren nanak naan in jar kein, jen lōñ ñan ṃaan. Irooj Jesus, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in, include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Pād ippaṃ im kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo mour kein am. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etan Jesus. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Rainin jenaaj bōk juon offering. Im offering in jej bōke ñan e ej LED wall. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj kōṇaan leḷọk ilo online, ekwe text to give, Pushpay, 808-201-1122. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwō aikuj juon aṃ envelope. Kwō kōṇaan leḷọk, kōṃṃan bwe kōj jen maroñ in kōṃṃane ta in jej kōṃṃane. Aolepen eklejia ko an King Marshallese rej bōk offering in. Im āinwōt juon eklejia ijin, jej kōṇaan bōk offering in ilo rainin. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Oh, Jesus. Elōñ ke jej likjab jāne? Kaṃṃoolol Irooj. Jen jar. Irooj Jisōs, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn naan in aṃ ilo aṃ jiroñ kōm im kakememej kōm bwe aet Anij, kwōmaroñ in kōṃṃan oktak ilo ta ko me kōmij iooni. Men in kabwilōñlōñ enaaj bōk jikin. Kōjeraaṃṃan im door naan in ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk ak kōmin mour kake. Ilo wiik in, Irooj kōm jeḷā wōn eo kōm naaj jino ippān. Kōm naaj jino ippaṃ kōn ke kwōj Anij eo am emour. Kiiō ña ij jar kōn kajjojo family kein rej kōṇaan leḷọk im jipañ ilo am kōṃṃane ta in kōmij kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Ilo etan Jisōs ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan kajjojo family jān dik ñan rūtto ilo am jepḷaak im barāinwōt ilo am naaj jepḷaaktok ilo alen kein karuo ilo jọteen in. Ilo etan Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan, koṃṃool im ioon eok ilo 6 awa jọteen in. Jeraaṃṃan. Aolep.